Saluton, parolas Tomaso. Mi faras skibidi challenge. Esperanto dancas por vi. Estas Esperanto? Esperanto estas lingvo inventita en 1887. Ĝi estas neutrala, facila, kaj bona lingvo por bonaj dancantoj. There's people walking on the bridge. Oh, we can do that for this part.
I think we're done. Well, I don't sit on that. You almost did.